Ну, я, значит, вышел покурить, отложил газетку. А сердце так и А бьется. сердце так и бьется. Слышь, зову Зинку. Какую Зинку? Ну, жена моя. У нее... Na, aš išėjau parūkyti, sulanksčiau laikraštuką, o širdis taip ir plaka. Kviečiu Zinką. Kokią Zinką? Mano žmona. Na, aš išėjau. На, аж išėjau. Но я вышел. Поруките. Поруките. Покурить. Курить вредно для здоровья. Rūkymas kenkia sveikatai. Sulanksčiau. Sulanksčiau. Сложил. Laikraštuką. Laikraštuką. Газетку. Газетка – laikraštukas. Газета – laikraštis. O širdis. O širdis. А сердце. Taip ir plaka. Taip ir plaka. Так и бьется. Kviečiu Зинка. Kviečiu Зинка. Зову Зинку. Коkia Зинка. Коkia Зинка. Какую Зинку? Мано жмона. Мано жмона. Моя жена. Жена моя. Ну, я, значит, вышел покурить, отложил газетку. А сердце так и А бьется. сердце так и бьется. Слышь, зову Зинку. Какую Зинку? Ну, жена моя. У нее... Na, aš išėjau parūkyti, sulanksčiau laikraštuką, o širdis taip ir plaka. Kviečiu Zinką. Kokią Zinką? Mano žmona. Повторение – мать учения. Kuo daugiau kartosi, to greičiau išmoksi. Подписывайтесь.